Hello friends, আপোনালোক সকলোকে স্বাগতম জনাইছো মোৰ এই টাৰ্গেট আসাম 2023 ইউটিউব চেনেললৈ। গাইজ বন্ধুসকল, ইয়াৰ আগৰ ভিডিঅ'টোত মই APSCৰ প্ৰিলিমছৰ সিলেবাছৰ ওপৰত আপোনালোকৰ লগত ডিসকাস কৰিছিলো। সো ইয়াতে বহুতে কমেন্ট কৰিছিল যে মেইনছৰ সিলেবাছ লাগে বুলি। সো আজি মই গোটেই মেইনছৰ সিলেবাছটো আপোনালোকৰ আগত যিমান পাৰো জনাবলৈ চেষ্টা কৰিম। সো আপোনালোকে ভিডিঅ'টো শেষলৈকে চাই থাকিব। ইয়াতে মেইনছ এক্সাম বুলি ক'লে যেতিয়া আপোনালোকে APSCৰ প্ৰিলিমছ এক্সাম ক্ৰেক কৰিব, আফটাৰ ডেট আপোনালোকে মেইনছৰ কাৰণে সিলেক্ট হ'ব। আৰু মেইনছৰ কাৰণে সিলেক্ট হোৱাৰ পিছত আপোনালোকৰ সিলেবাছটো কি হ'ব সেইটো জনাটো অত্যন্ত প্ৰয়োজনীয়, কাৰণ সিলেবাছটোৰ অবিহনে আপোনালোকে এই এক্সামত একেবাৰে আগবাঢ়িবই নোৱাৰে। ইয়াতে মেইনছ এক্সামৰ কাৰণে আপোনালোকৰ টোটেল পেপাৰ থাকিব 8খন। সো পেপাৰ 1 থাকিব এছে, টাইপ হ'ব এছে, আৰু ইয়াৰ টোটেল মাৰ্কছ হ'ব 250 আৰু সময় থাকিব 3 আৱাৰ্ছ। ঠিক তেনেকৈ পেপাৰ 2ৰ পৰা পেপাৰ 6 হ'লে এই গোটেইকেইখন পেপাৰ হয় আপোনালোকৰ জেনেৰেল ষ্টাডিৰ ওপৰত, অৰ্থাৎ GS পেপাৰ বুলি কোৱা হয়। পেপাৰ GS 2 to GS 6, আৰু ইয়াৰে প্ৰত্যেকৰে মাৰ্ক থাকিব 250 আৰু প্ৰত্যেকতে সময় ঠিক তেনেদৰে লাগিব 3 আৱাৰ্ছ, অৰ্থাৎ 3 ঘণ্টাকৈ সময় দিয়া হৈ থাকিব। আৰু নেক্সট আহিব আপোনালোকৰ পেপাৰ 7, অৰ্থাৎ সেইখন আপোনালোকে অপচনেল পেপাৰ যিকোনো এখন আপোনালোকে ল'ব লাগিব, আৰু তাৰ ওপৰত দুখন পেপাৰ হ'ব, এখন পেপাৰ 1 আৰু পেপাৰ 2, অৰ্থাৎ পেপাৰ 7 আৰু পেপাৰ 8, আৰু দুইখনৰে মাৰ্কছ হ'ব 250 আৰু সময় থাকিব 3 ঘণ্টা। সো টোটেল অৰ্থাৎ আপোনালোকৰ পেপাৰ হ'ব 8খন। আৰু এই মেইনছ এক্সাম ক্ৰেক কৰাৰ পাছতে আপোনালোকৰ থাকিব ইণ্টাৰভিউ। আফটাৰ কোৱালিফাইং ইন ৰিটাৰ্ণ এক্সামিনেশ্যন ইউ কেন নাও গো টু ইণ্টাৰভিউ, আৰু ইয়াৰ টোটেল মাৰ্কছ থাকিব 275। ইণ্টাৰভিউত টোটেল মাৰ্কছ থাকিব আপোনাৰ 275, আৰু ৰিটাৰ্ণ এক্সামিনেশ্যনৰ পেপাৰ 1ৰ পৰা পেপাৰ 8লৈ আপোনাৰ টোটেল মাৰ্কছ হ'ব 2000, আৰু ইণ্টাৰভিউত আপোনাৰ মাৰ্কছ থাকিব 275। সো এই ৰিটাৰ্ণ এক্সাম অৰ্থাৎ মেইনছৰ এক্সাম আৰু ইণ্টাৰভিউ এই দুটা একেলগে আপোনাৰ টোটেল মাৰ্কছ হ'ব 2275 মাৰ্কছ হ'ব। এইটোৱে আপোনাৰ এই মাৰ্কছটোৱে আপোনাক নিৰ্ধাৰিত কৰিব যে আপুনি APSCৰ এক্সাম ক্ৰেক কৰিব নে নকৰে। আপোনালোকৰ প্ৰিলিমছৰ মাৰ্ক ইয়াতে এড নহয়। সো প্ৰিলিমছৰ ওপৰত ডিপেণ্ড কৰিহে আপোনাক মেইনছৰ কাৰণে সিলেক্ট কৰা হয়। ইয়াৰ পিছতে আহিলে সিলেবাছটো। যিখন পেপাৰ 1 আছে সেইখন হৈছে এছে পেপাৰ। এছে পেপাৰৰ কাৰণে কোনো ধৰণৰ সিলেবাছ নাথাকে। তাৰ কাৰণে মই নেক্সট ভিডিঅ'ত আপোনালোকক জনাম, যদি লাগে তাৰ কাৰণে আপোনালোকে কমেণ্ট কৰিব। সেইখন হৈছে পেপাৰ 1। কি পঢ়িব লাগিব তাৰ ওপৰতো মই আপোনালোকক নেক্সট ভিডিঅ'ত জনাম। এতিয়া আহিল পেপাৰ 2। পেপাৰ 2ত আছে জেনেৰেল ষ্টাডি। এখনক পেপাৰ 1 জেনেৰেল ষ্টাডি 1 বুলি কোৱা হয়, কিন্তু পেপাৰ হৈছে এই 2। ইয়াৰ টোটেল মাৰ্কছ হৈছে 250 মাৰ্কছ। আৰু ইয়াতে কি থাকে, ইণ্ডিয়ান হিষ্টৰী, হেৰিটেজ, কালচাৰ এণ্ড ছ'চাইটি এণ্ড জিঅ'গ্ৰাফি অফ ইণ্ডিয়া এণ্ড ৱৰ্ল্ড। আৰু ইয়াৰ 1 নম্বৰ পইণ্টটোত 1 নম্বৰ কাৰণে ইয়াত টোটেল বহুতটা পইণ্ট আছে। সো 1 নম্বৰত আছে ইণ্ডিয়ান কালচাৰ শ্বেল কভাৰ দ্য চাইলেণ্ট এছপেক্টছ অফ আৰ্ট ফৰ্মছ, literature and architecture from ancient to modern times. Number 2 is a modern Indian history from about the middle of the 18th century until the present, significant events, personalist issue. Number 3 is the freedom struggle, its various stages and important contributions from the different parts of the country. Number 4 is a post-independence consolidation and recognition within the country. Number 5 is a salient feature of Indian society, diversity of India. ঠিক তেনেদৰে number 6 হৈছে আপোনাৰ role of women and women's organization, population and associated issues, poverty and developmental issue, urbanization, their problems and their remedies. Number 7 is effects of globalization on Indian society. Number 8 হৈছে social empowerment, communalism, regionalism and secularism. Number 9 is salient features of India's and world's physical geography. Number 10 is distribution of key natural resources across the world, including South Asia and the Indian subcontinent. Factors responsible for the location of primary, secondary and tertiary sectors. Industries in various parts of the world, including India. Number 11 is important geographical phenomena such as earthquakes, tsunamis, volcanic activity, cyclone, etc. Geographical features and their location changes in critical geographical features, including water bodies and ice caps, and in flora and fauna and the effects of such changes. So এইখিনি হৈছে পেপাৰ 2 সিলেবাস, অৰ্থাৎ GS 1 ৰ
অৰ্থাৎ GS 1 আৰু যিখন পেপাৰ 2 বুলি কোৱা হয় মেইনছৰ পেপাৰ 2 এইখিনি হৈছে পেপাৰ 2ৰ টোটেল সিলেবাস সো আপোনালোকে ইয়াতে স্ক্ৰিনশ্বট মাৰি ল'ব পাৰে বা ভিডিঅ'টো আপোনালোকে ৰখাই লৈ গোটেইখিনি লিখি ল'ব পাৰিব নেক্সট আহিলে পেপাৰ 3 আৰু এখন হৈছে GS পেপাৰ 2 ইয়াৰ টোটেল মাৰ্কছ হ'ব 250 এখন হৈছে গভৰ্নেন্স কনস্টিটিউশন পলিটি সোশিয়াল জাস্টিস এন্ড ইন্টাৰনেশনাল ৰিলেশনস সো যিখন পেপাৰ 1 থাকিব সেইখন হৈছে হিষ্টৰী আৰু এখন জেনাৰেল ষ্টাডিৰ অৰ্থাৎ GS 2 অৰ্থাৎ পেপাৰ 3 এইখন হৈছে পলিটিৰ ওপৰত সো এটা পলিটিৰ কাৰণে কিখিনি সিলেবাস হ'ব লাগিব চাও সো ফাৰ্স্ট হৈছে ইন্ডিয়ান কনস্টিটিউশন হিষ্টৰিকেল আন্ডাৰপিনিংস ইভলিউশন ফিচাৰ্স amendments significant provisions and basic structure number 2 is a function and responsibilities of the union and the states issues and challenges pertaining to the federal structure devolution of powers in finance up to local levels and challenge therein number 3 is a separation of powers between various organs dispute redressal mechanism and institution number 4 is a comparison to the Indian constitutional scheme with that of other countries. Number 5 is a parliament and a state legislature structure, functioning, conduct of business powers and privilege and issues of arising out of this. Number 5. Number 6 is a structure, organization and functioning of the executive and the judiciary ministers and department of the government, pressures groups and formal informal associations and their role in the polity. Number 7 is a salient features of the Representation of People's Act. Number 8 is a appointment to various constitutional posts, powers, functions and responsibilities of various constitutional bodies. Number 9 is a statutory, regulatory and various quasi-judicial bodies. Number 10 is a government policies and interventions for development in various sectors and issues arising out of their design and implementation. Number 11 is a development process and the development industry, the role of NGOs, SAGS, various groups and associations, donors, charities, institutional and other stakeholders. Number 12 is the welfare schemes of vulnerable sections of the population by the center and states and the performance of these schemes, mechanism, laws, institutions and bodies constitute for the protection and betterment of these vulnerable sections. Number 13 is a issue relating to development and management of social sector, service relating to health, education, human resources. Or number 14 is a issue relating to development and management of social sector services relating to health, education, human resources, issues relating to poverty and hunger with emphasis on Assam. Number 15 is the important aspects of governance, transparency and accountability, e-governance applications, models, success, limitations and potential citizens, charters, transparency and accountability and institutional and other measures with emphasis on Assam. Number 16 is important aspects of governance, transparency and accountability, e-governance applications, models, success. Number 16 is a rule of civil service in a democracy. Number 17 is a India and its neighborhood relations. Number 18 is a bilateral, regional and global groupings and agreements involving India and or affecting India's interest. 19 is the effect of policies and politics of developed and developing countries on India's interest, Indian diaspora. Number 20 is the important international institutions, agencies and forums, their structure, mandate. So যথেষ্টখিনি সিলেবাস আছে ইণ্ডিয়ান পলিটিৰ ক্ষেত্ৰত নেক্সট আহিলে GS পেপাৰ 3 অৰ্থাৎ পেপাৰ হৈছে 4 GS 3 ইয়াতে টোটাল মাৰ্কছ 250 থাকিব এইখন পেপাৰ হৈছে টেকনলজি ইকোনমিক ডেভেলপমেন্ট বায়োডাইভাৰ্চিটি এনভাইৰনমেন্ট সিকিউৰিটি এণ্ড ডিজাস্টাৰ মেনেজমেন্ট ইয়াৰ মেইন সিলেবাসটো হৈছে এইখিনি সো এক নম্বৰ পইণ্ট হৈছে ইণ্ডিয়ান ইকোনমি এণ্ড ইছ্যু ৰিলেটিং টু প্লেনিং মোবিলাইজেশ্যন অফ ৰিসোৰ্সেছ গ্ৰোথ ডেভেলপমেন্ট এণ্ড এমপ্লয়মেন্ট এইখিনিৰ ওপৰত আছে নেক্সট নাম্বাৰ 2 হৈছে ইনক্লুসিভ
growth and issue arising from it. Number 3, government budget. Number 4 is a major cropping patterns in various parts of the country, different types of irrigation and irrigation system, storage, transport and marketing of agricultural produce and issues and related constraints, e-technology in the old aid of farmers. Issues related to direct and indirect farm subsidies and minimum support prices, public distribution system objectives, functioning, limitations, remapping, issues of buffer stocks and food security, technology missions, economics of animal rearing. Number 6 is a food processing and related to industries in India, scope and significance, location, upstream and downstream recruitment, supply chain management. Number 7 is a land reforms in India. Number 8 whole effects of liberation on the country, changes in industrial policy and their effects on industrial growth. Number 9 is a infrastructure, energy, ports, roads, airports, railway, etc. Number 10 is a investment models. Number 11 is a science and technology development and their applications and effects in everyday life, achievements of Indians in science and technology, indigenization of technology and developing new technology. Number 12 is a indigenization of technology and developing new technology. Number 13 is a awareness in the fields of IT, space, computers, robotics, nanotechnology, biotechnology and issues relating to intellectual property rights. So that was a topic. Next is a 14 number has a conservation, environmental pollution and degradation, environmental impact assessment. 15 is a disaster and disaster management with emphasis on Assam. 16 is a linkage between development and spirit of extremism. 16 is a role of external state and non-state actors in creating challenges to internal security. 18 is a challenges to international security through communication networks, role of media and social networking sites in international security challenges, basics of cyber security and monkey laundering and its prevention. 19 is a security challenges and their management in borders areas, linkage of organized crime with terrorism with emphasis on Assam. Number 20 is a various security forces and agencies and their mandate. So এইখন হৈছে GS paper 3 অর্থাৎ paper 4. After that আহিলে paper 5 অর্থাৎ general study 4 আৰু হৈছে paper 5. এইখনত total mark 50-50 থাকিব আৰু এই subject হৈছে ethics, integrity and aptitude. Your main subject. This paper will include questions to test the candidate attitude and approach to issues relating to integrity, probity in public life and his problem solving approach to various issues and conflicts faced by him in dealing with society. Questions may utilize the case study approach to determine these aspects. The following broad areas will be covered. আৰু এইখিনি ইয়াতে কভাৰ্ড কৰা হ'ব. Number 1 টপিকটো হৈছে ethics and human interface, essence, determinants and consequences of ethics in human actions, dimensions of ethics, ethics in private and public relationships. Number 2 is a human values, lessons from the lives and teachings of great leaders, reformers and administrators, rule of family, society and educational institution including values. Number 3 is a attitude, content, structure, function, its influence and relation with thought and behavior, moral and political attitude, social influence and persuasion. Number 4 is a aptitude and foundational values for civil service, integrity, impartiality and non-partnership, objectivity, dedication to public service, empathy, tolerance and compassion towards the weaker sections. Number 5 is emotional intelligence, concepts and their utilization and application in administration and governance. Number 6 is the contributions of moral thinkers and philosophers from India and world. Number 7 is a public or civil service values and ethics in public administrator status and problems, ethical concerns and dilemmas in government and private institutions, laws, rules, regulations and conscience as source of ethical guidance,
accountability and ethical governance, strengthening of ethical and moral values in governance, ethical issues in international relations, and funding cooperative governance. Number 8 hoise probity in governance, concept of public service, philosophical basis of governance and probity, information sharing and transparency in government, right to information, codes of ethics, codes of conduct citizens. Number 9 hoise charters, work culture, quality of service delivery, utilization of public funds, challenge or corruption. Number 10 is case studies on above issue. Next আহিল পেপাৰ 6 আৰু এখন হৈছে জেনেৰেল সাবজেক্ট পেপাৰ অফ আসাম অসমৰ ওপৰত থাকিব। এখন হৈছে জিএছ পেপাৰ আৰু ইয়াতে হৈছে হিষ্টৰী, হেৰিটেজ, কালচাৰ, জিঅ'গ্ৰাফি, গভাৰ্নেন্স, পলিটিক্স, ছ'চিয়েল জাষ্টিছ, ইণ্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেশ্যনছ, ইকনমিক ডেভেলপমেণ্ট, বায়'ডাইভাৰ্চিটি, এনভাইৰনমেণ্ট, ছিকিউৰিটি, ডিজাষ্টাৰ মেনেজমেণ্ট অফ আসাম, এই গোটেইবিলাক টপিকৰ ওপৰত আছে। আৰু ইয়াতো ঠিক তেনেকৈ নাম্বাৰ 1 হৈছে হিষ্টৰী, আৰ্ট, কালচাৰ, লিটাৰেচাৰ, ট্ৰেডিশ্যনেল অফ হেৰিটেজ অফ আসাম, major landmarks in the history of Assam, major dynastics, their administrative and the revenue system, socio-cultural issue, freedom movement, political awakening and integration, salient features of architecture and monuments, arts, paintings and handicrafts, importance works of literate fairs, festivals, folk music and folk dance, culture, tradition and heritage, religious movements, leading personalities. Number 2 is geography of Assam. ঠিক তেনেকৈ ইয়াতো থাকিব ব্ৰড ফিজিকেল ফিচাৰ্ছ, মেজৰ ফিজিঅ'গ্ৰাফি, ডিভিজনছ, নেচাৰেল ৰিচোৰ্চেছ অফ আসাম, ক্লাইমেট, নেচাৰ, ভেজিটেশ্যন, ফৰেষ্ট, ৱাইল্ড লাইফ এণ্ড বায়'ডাইভাৰ্চিটি, মাইন্স এণ্ড মিনাৰেলছ, পপুলেশ্যন এণ্ড মেজৰ ইণ্ডাষ্ট্ৰি। ঠিক তেনেকৈ নাম্বাৰ 3 থাকিব পলিটিকেল এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ ছিষ্টেম অফ আসাম, গভৰ্ণৰ, চিফ মিনিষ্টাৰ, ষ্টেট এছেম্বলি, হাই কোৰ্ট, আসাম পাব্লিক ছাৰ্ভিচ কমিশ্যন, ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন, ষ্টেট হিউমেন ৰাইটছ কমিশ্যন, ষ্টেট ইলেকশ্যন কমিশ্যন, ষ্টেট ইনফৰমেশ্যন কমিশ্যন, পাব্লিক পলিচি, লিগেল ৰাইটছ এণ্ড চিটিজেন চাৰ্টাৰ। চ' ভিতৰতে বহুত দীঘলে যাব, সেইকাৰণে মই খৰধৰ কৈছোঁ। নেক্সট হৈছে ইকনমি অফ আসাম। ইয়াত ঠিক তেনেকৈ মেক্ৰ' অভাৰভিউ অফ ইকনমি, মেজৰ এগ্ৰিকালচাৰেল, ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েল এণ্ড ছাৰ্ভিচ ছেক্টৰ ইছ্যু, গ্ৰ'থ, ডেভেলপমেণ্ট, প্লেনিং, ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ এণ্ড ৰিচোৰ্চেছ, মেজৰ ডেভেলপমেণ্ট প্ৰজেক্টছ, programs and schemes, government welfare schemes for SC/ST, backward class, minorities, disabled person, destitute women, child, old age people, farmers and laborers. Or number 5 is biodiversity, environment, security and disaster management with relevant emphasis on state of Assam. এখন হৈছে পেপাৰ 6। তাৰপিছতে থাকিব পেপাৰ 6 অফিচত থাকিব আপোনালোকৰ পেপাৰ 2খন পেপাৰ থাকিব, যিকেইখন আপোনালোকে অপশ্যনেল পেপাৰ বুলি কোৱা হয় আৰু যিকেইখন পেপাৰ আপোনালোকে নিজে চুজ কৰিব লাগিব। ইয়াতে বহুতকেইখন পেপাৰ আছে, মই গোটেইকেইখনৰ নাম কৈ দিছোঁ যিমান পাৰোঁ। আৰু আপোনালোকে তাৰে ভিতৰত এখন যিখন আপোনালোকৰ আগ্ৰহ, যিখনৰ প্ৰতি আপোনালোকে বেছিকৈ নিজকে দিব পাৰিব, যিখন আপোনালোকে ইজি পায়, ইয়াতে নেক্সট মই বনাম ইয়াৰ ওপৰতো ভিডিঅ', সেইখন আপোনালোকে চুজ কৰিব। ইয়াতে অপশ্যনেল ছাবজেক্ট ফৰ পেপাৰ 7 and 8, ইয়াতে টপিক কেইটা হৈছে কি পেপাৰ আপোনালোকে ল'ব। 1 নম্বৰ আছে এগ্ৰিকালচাৰ, এন্থ্ৰপলজি, এনিমেল হাজবেণ্ডাৰী এণ্ড ভেটেনেৰী চায়েন্স, বটানী, কেমেষ্ট্ৰি, চিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিং, কমাৰ্চ এণ্ড একাউণ্টেঞ্চি, ইকনমিক্স, ইলেক্ট্ৰিকেল ইঞ্জিনিয়াৰিং, জিঅ'গ্ৰাফি। তাৰপিছতে আছে জিঅ'লজি, হিষ্টৰী, ল', আছামিজ, বেংগলী, বড়ো, হিন্দী, সংস্কৃত, ইংলিছ, মেথমেটিক্স, মেনেজমেণ্ট, এইকেইটাৰ ওপৰত আছে। নেক্সট আহিলে মেথমেটিকেল ইঞ্জিনিয়াৰিং, মেডিকেল চায়েন্স, ফিলচফি, ফিজিক্স, পলিটিকেল চায়েন্স এণ্ড ইণ্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেশ্যনছ, সাইকোলজি, পাব্লিক এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন, ছ'চিয়লজি, ষ্টেটিক্স, জুলজি। চ' বন্ধু বান্ধৱীসকল, এইকেইটাই আছে অপশ্যনেল ছাবজেক্টৰ ভিতৰত। আপোনালোকে অৰ্থাৎ কোনোবা এটা ছাবজেক্ট আপোনালোকে চুজ কৰিব লাগিব আৰু তাৰ ওপৰত 2খন পেপাৰ দিব লাগিব। সেই 2খন পেপাৰ হৈছে পেপাৰ 7 আৰু পেপাৰ 8। আৰু এইখিনি ক্লিয়াৰ কৰাৰ পাছতে আপোনালোক ইণ্টাৰভিউৰ কাৰণে আপোনালোকক মাতিব। চ' এবং গোটেই আপোনালোকক মেইনছৰ চিলেবাছটো যিমান পাৰোঁ কভাৰ কৰিবলৈ ট্ৰাই কৰিলোঁ। চ' আৰু যদি কিবা ইনফৰমেশ্যন জানিবলগীয়া থাকে কমেণ্ট বক্সত দিব। নেক্সট ভিডিঅ'টো মই আকৌ ইয়াতকৈ বেছি ইণ্টাৰেষ্টিং আহিব। চ' আপোনালোকে প্লিজ চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰি ৰাখিব, যিমান পাৰে চেনেলটো আপোনালোকে শ্বেয়াৰ কৰিব লগৰ বন্ধু বান্ধৱীলৈ, আৰু লাইক কৰিব, কমেণ্ট কৰিব বুলি আশা কৰিলোঁ। আকৌ এবাৰ আপোনালোকক পুনৰ লগ পোৱাৰ প্ৰতিশ্ৰুতি। আজিলৈ ধন্যবাদ, বাই।